Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenza to TV. It's the Carling Black Label Cup. Orlando Pirates 1, Siwelele 0. I'm joined by Uchunya Mgijimi, Nom Mbokodo. Now, Mr. Mbokodo. Nampusha members. Tibo, I miss your kiss mfana. You miss my kiss? Ibeke la mama. Mama binda, mama binda, mama. Binda, mama binda, mama binda, mama binda, mama binda. Tibo. Tibo. Ngicela ungiyakela iOrlando Pirates ingishade in community of property. Ngicela ungiyakele iPirates ingishade in community of property. Ngine message for uMpumi Khoza. Senginone kakhulu Mpumi Khoza, le message iza kuwe. Sengicela iSuzuki manje. Sengibahlalisa kabuhlungu laba abantu engiza nabo. Sengicela my own Suzuki, Mpumi Khoza. Makufika endleleni ngifuna ukushaya isibhelane, bayangibangisa, Siko. Sibhelani. Umfana wami uMbokazi, isibuni sakhe sasekhona, uyeva, Steve? Yeah. Legoli liza from kuNongoma. Uke walibona kuphi legoli? Angikaze ngalibona. Ulibonile? Angikaze ngalibona. Umfana wami. Umuntu wami yena umbonile? Uba. Apolice. Hey. Quality. Umbonile umuntu wami? Quality. Quality le ndoda. Quality. Yazi, Sithibo, ku-Pirates ne kune competition for ama-player. Ngicela bonke badlale bazimisele. Manje kune competition, i-player ne-player lingenalo lifuna ukwenza umlando. Le nto abayidlala la bayabonisa ukuthi i-Star ses2 siyosithatha this season. Ushilo u-coach wami, athi, "Mbokodo, relax, don't worry." I-MTN angisho ngikunikile, ngavuma ngiyithethe. Wathi, "Black Label is on the way, unga-worry." Angisho bajayele ukuthi shaya 3 goal, 4 goal. Wathi, "Namhla ngifuna ukubabhayizisa, bashaye nge-1 goal." Ukhona umuntu ongithusile namuhla. Udlale ngathi umayo ngwana sesi Sikomodo, udlala idodi namuhla, ngeke ngisabe ukumtshela mina. Udlale njengoMayo. Udlale njengomayo. I think uKaizer Chiefs bebamthumele ukuthi azodlala njengomayo. Umpatisile namuhla ngwana sesi. The way ngithanda ngakhona iPirates, ma ingakori ngivele ngisichamele, Steve, ma iPirates ingakori. So ngicela ba-continue bashaye amabhola, magoli, ukuze ngingasichameli. Ngiyabonga, Sithibo sami. I love you, ntwana yami. Ngiyothi ligodo kuJuno Mgijimi. Sthibo, Sthibo, ngakutshela last, ngathi coach wami lesibhamu sakhe we shoot to kill. One bullet. Sambile Siwelele. One bullet. Ama last minute. Inja yami Mbokazi. Inja yami Mbokazi, iskim sami. Ekani utsini Shandesh? Utsini Shandesh? Athini? Urikithemba wena. Awuthini bina. Awufere fere. Ka wena nkapecha. Akithemba wena. Awuthini bina. Awufere fere. Ka wena nkapecha. Mbokazi. Mbokazi. Ushilo uMbokodo esileli goal from Nongoma to Esigodini. Sakamabizela. To Nongoma to Esigodini. What a goal! What a goal! Goalkeeper wesiwelela akakaboni lutho, Steve. Akakaboni lutho. Ubone sekudlala inethi, Steve. Selenzakala. Umile so. Mfana gogo, Steve. Steve, iPirates yokubulala, Steve. Why? Nge-happiness kuphela. Yes. Mpetsha nge-happiness ye-Pirates, Steve. Mpetsha nge-happiness ye-Pirates. Yeah, Steve. Mama, ngicela ikhisi yamaqina.